Ei danor phole Buddho mahabhog sompotti lab guri paribegoi. Ekdagi dan dede bonane, o duni elo dingoi, ses elo dingoi, ede mitti. Urbor madi to ugure tui jodi hono sar dile ase, hekkire tigi thebo ni ar. Ama Buddho dhormo olode oti urbor madi. Iyot hono magamagi nei. Tui dan dottole tiye gorotte, dan dena tiye gorana. Onno maitor. Dan dena mane tiye gorana. Tui siyen dor tui mane dine din magile, siyen gujjotte bile mone ronge mui. Dan dibere nissorto bhabe. Prothom dan otte Buddho otte sot pui dan. Sroddha dan, Ingreji sroddha guri dan dena. Orthat kormo, kormo phole bijej guri dan dena. Ei dan ekdin subol pemboi. Ei dan dena ekdin he mane dan dena. Se tono maga magini duni ule dim, sat suli dim, maga no parer. Ditiyo dan otte Buddho sahasai danang niti. Nijo ade dena, gorob guri dena, sonman guri dena. Ek dagi do ani go nai, o maiya ekka bhante dagi diccho iyen. Hajar tenga dide di hini annon doi. Hosto guri ani go nai, honde ekka iyen bhante habi diccho. Sanjir dun dino don. Dono na. Tumi jangori diba de, nije ade diba, gorob guri diba, sonman guri diba. Buddho to etan je dadili hi orbo? Nije ade dile, sonman guri dile, gorob guri dile, puji monno dile, ei danor phol hi oi hobo tumi? Songsarot Buddho jidu jeda sat, probuddho sompotti malik obagoi, ebong se sompottini bhog gotte mattor bujoj, tor putro sontan, mokpo, sagor sagorani, das dasi, tor subaddo obak, tor honodin dolo baddo obak noi, ebong tara hoj pebak, tore seba guribatte sob somoy bela prostut thebak. Jara nije ade dibakkoi, sonman guri dibakkoi, gorob guri dibakkoi, puji monno dibakkoi, ei punyor phole jodi mori jandoi, songsarot jidu jonmandoi, tara probuddho sompotti malik obakkoi, ebong sei sompottini bhog gotte Buddho hotte, tara putro sontan, sagor sagorani, das dasi, tar subaddo obak, ebong tara ta hodani kornopat guribak, tara seba guribatte sob somoy bela prostut thebak. Tanye sugo bone no pore kasam. Sugo bo, hoda thele dora docche. Re hiyo seba gorile, hoda durile, Changmaro subaddo ole, joto boro sugo bo. Ta titiyo hotte Buddho, onasokto chitte, nirlob chitte. Dan diba, hono no magiba bor. Jodi magode dukkan obode tor monge. Dan diba. O, ei danor dara dhoni hule dungoi, sreshti hule dungoi, saguri pedung, lega pora pattung, ene dorkar nei. Nissotto bhabe onasokto chitte loi ei dan nirban labher hetu ok, biswo sokol prani sugi odok, nirban labher hetu ani dan dena. Obidya trishna, lobh trishna bekkan dhongso ok. Dan dena lobho chitto hoi guribatte. Tumi aro lobh pan dare batte bap ma bare saguri pedung, lega pora paredung, dhoni hule dedung, oni na. Na. Buddho te dan dibade onasokto chitte, nirlob chitte. Sotpuri dano moddhe agede iyen. Onasokto chitte, nirlob chitte dan dile hi horbo? Songsarot jidu jonme dego sat, dhoni hule sreshti hule jonme bagoi, probuddho sompotti malik obagoi, ebong sei sompotti bhog gotte bindu matro tomar lobh thedo noi. Udar mone thebagoi di. Sekke tomare manje hoj pedang noi, hoj pebak noi ni. Huli manjere hoj pan ni manje. E?